Чӑваш Енри «Единая Россия» партин праймеризӗ вӗҫленчӗ. Ҫапла майпа парти республика Пуҫлӑхӗн суйлавне хутшӑнакан кандидата палӑртрӗ. Праймериза сакӑр ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем маларах палӑртнӑ пилӗк суйлав участокӗнче хӑйсен программипе паллаштарчӗҫ. Суйлав Етӗрнере, Шупашкарта, Патӑрьелте, Канашра, Ҫӗрпӳре иртрӗ. Патӑрьелӗнчи тӗлпулӑва уҫнӑ май регионти парти уйрӑмӗн ертӳҫи Николай Малов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн кандидачӗ пулма сакӑр кандидат кӑмӑл тунине пӗлтерчӗ. Вӑл шутра вӗрентекен те, тухтӑр та, общество деятелӗсем те пур. Михаил Игнатьев хӑй сӑмахӗнче «Единая Россия» парти пуҫарнӑ программӑсене пурне те малалла пурнӑҫласса шантарчӗ. Ача-пӑча сачӗсем, спорт объекчӗсем тӑвӗҫ, 2016мӗш ҫултанпа ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклемелли программа хута каяссине каларӗ. Ҫавӑн пекех ҫынна кирлӗ пек аталанма условисем туса парасси, республикӑри пурӑнакан кашни ҫыннӑн пурнӑҫ шайне ҫӳллӗ шая ҫӗклесси тӗп вырӑнта пулнине пӗлтерчӗ. Кандидатсем пурте тивӗҫлӗ ҫынсем хӑйсене тӑратнӑ тесе каласшӑн. Хӑйсен программисемпе пире паллаштарчӗҫ, хӑйсен тӗллевӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ну, ҫак ҫынсем хушшинче ӗнтӗ маншӑн хамшӑн питӗ ытларах Михаил Васильевич Игнатьевӑн программи питӗ килӗшрӗ. Кашни кандидат хӑйӗн программипе паллаштарнӑ хыҫҫӑн парти членӗсем хӑйсен ыйтӑвӗсене пама пултарчӗҫ. Ытларах ял пурнӑҫӗ, ял хуҫалӑх, сывлӑх сыхлавӗпе вӗрентӳ тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем кӑсӑклантарчӗҫ пухӑннисене. Пире, ял ҫыннисене, ялта ҫуралса ӳснӗ ҫын, ял нушине курнӑ ҫын, ялта ҫурал ялта ӗҫлесе курнӑ ҫын кирлӗ. Ҫав ҫыншӑн эпир паян Михаил Васильевич Игнатьевшӑн сасӑларӑмӑр та. Вӑрттӑн сасӑлава пурӗ 590 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Пур ҫӗрте те Михаил Игнатьев кандидатури ытларах сасӑ пухрӗ. Патӑрьел районӗнче уншӑн пухӑннисен 97 проценчӗ, Канашра 92 проценчӗ, Ҫӗрпӳре 94 процент хӑйӗн сассине пачӗ. Ҫак суйлав вӑл пӗтӗм демократи енӗпе процедурӑсемпе килӗшӳллӗн иртрӗ. Вот танлаштарсан ытти пӗр парти те республикӑра та, Раҫҫей шайӗнче те эп шутлатӑп, ҫакӑн пек процедурӑпа вот хӑйсен кандидатне суйламаҫҫӗ. Михаил Игнатьев хӑйне шаннӑшӑн, хисепленӗшӗн пурне те тав турӗ. Республика аталанӑвӗн программине малашне те туллин тата кирлӗ пек пурнӑҫласса шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.